pakai kita pergi kalau diberikan asamu lopatan wa al-insah apa arti insah bahasa kita adalah juga menahan sehingga definisi kuasa yang paling umum di kaum kau yang para ulama adalah apa al-insahu al-akli wal syurdi wa al muhajarati min turu'i kepada ila kurubi syams menahan diri dari tidak makan, tidak minum dan segala hal yang membatalkan puasa dari terbit pada saat masuk subuh sampai ke tengah matahari masuk waktu maghrib. Jamaah yang mampu kedua kata antara sabah dengan puasa itu baik definisi bahasa dan istilah ada di satu titik ya apa kemampuan menahan diri untuk melakukan hanya yang Bapak mau dan kemampuan menahan diri untuk tidak melakukan yang Allah Makanya malah yang Para ulama ketika membagi sabar Itu mereka menyebutkan sabar itu ada di tiga aspek Pada umumnya orang awam Memahami sabar itu hanya di satu aspek Apa? Ketika seseorang ditimpa oleh kesulitan hidup Musibah dalam bahasa Arab dari kata asoba yusibu musiba. Artinya sesuatu yang menimpa kita dalam hidup itu enggak nyaman hidup kita, Ini namanya musibah. Kalau kita menerima kita menerima. tidak menyalahkan ini itu, ini orang sabar. Betul. Ini adalah sabar. Tetapi sabar dalam menghadapi musibah ini lebih ringan daripada dua aspek lagi daripada sabar ini yang biasa kurang